Jiova niu moce sobu, au na lagata tiko ga nomuni vinaka Jiova. All my life you've been so faithful. Ena noqu bula o sa vinaka dina. With every breath that I am able, au na lagata tiko ga nomuni vinaka Jiova. Au rogoca na domomuni. You have carried me through fire. Ena gauna ni rarawa, o ni tu voleka, sega ni yawa. Au kilai kemuni me tamaqu, au kilai kemuni me noqu itokani, au bula tiko ga ena nomuni vinaka Jiova. All my life you've been so faithful. Ena noqu bula o sa vinaka dina. With every breath that I am able, au na lagata tiko ga nomuni vinaka Jiova. Nomuni vinaka e titiba mai, e muri au tiko ga. Nomuni vinaka. Nomuni vinaka e titiba mai, e muri au tiko ga. With my life laid down, I surrender now. Au solia kece vei kemuni. Nomuni vinaka. E titiba mai, e muri au tiko ga. E muri au. E muri au. E muri au. E muri au. Na nomuni loloma levu. Au na sega ni dro tani. All my life you've been so faithful. Ena noqu bula o sa vinaka dina. With every breath that I am able, au na lagata tiko ga nomuni vinaka Jiova. Vinaka, ni bula vinaka na dau vakamuria toka mai na vatavata ni YouTube qo na Cabarotus. Vakavinavinakataka tiko vei kemuni na nomuni sema tiko mai na loma ni vica na macawa sa oti. Ia da vakavinavinaka na loma ni macawa oqo, rawa ni tiko tale e dua na noda vulagi, rawa ni mai talanoataka tiko na nona susugi cake, na nona laki yacova na vakatagedegede ni rakavi e cake sara, me yacova nona yaco sara mai na vanua vinaka oqo ko Varanise. Ena mai talanoa tiko vei keda na siga levu vinaka nikua. Au sa kerea sa tiko kerea mada ga ni o ni vakamacalataki kemuni mada. Naka, ni bula mata, ni bula saka tiko na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa ni na vakarogoca tiko mai na veitalanoa na yakavi vinaka nikua. Na yacaqu o Elia Malakai Bakaniceva Radikidiki. Au turaga, au cavutu mai na vanua o Vunimono, Kuku, Tailevu. Au vasu na vanua vakaturaga i Verata, ucu ni vanua Tailevu. Keitou le lima na, le ono na mataveitacini. Au na katolu ni otioti ni gone na loma ni dua na matavuvale. Vinaka. Vinaka mata, ni rawa mada ni talanoataka mada ga vakalailai vei keimami na nomuni susugi cake mai ena koro oqo ko Vunimono, se na cakacaka cava rau cakava voli na nomudrau qase, me rawa ni vukei tu kina na bula ni vuvale na loma ni dua na siga. O, vinaka mata, na, au kalougata niu susu dua na vuvale, io, au susu e levu na liga ra susu ga na noqu bula. Au sa gole ga ni susu i Vunimono, au susu vei iratou na vuvale nei neitou nau i Verata, i Ucunivanua, susu vakalailai Naqara, Naitasiri, susu tale ga i Nabua, vei iratou na vugoqu taucoko. Au lako tiko mai na vuvale i vei iratou na veisikula. Datou kila vinaka mata na vuvale, e levu sara tiko na lewe ni vuvale sa daramaka oti na siqeleti vulavula, au sega ni matai ni gone mo mai doniva. Levu vei iratou na tavalequ sa dara oti mai, o iratou na noqu momo. Na loma ni noqu vuvale vei na yasana vei Naqase, i Vunimono, au tekivu tale ga kina, au vuli toka ga na koronivuli ya na Nausori District School. Bera niu qai yacova sara yani i Lautoka, lai yaco sara yani i Vulinitu. Ia, vinaka mataqali. Vaka ni sa tukuna toka qori, na nomuni vuli tekivu toka mai Vunimono. So beka na dredre ni sotava na nomuni susugi cake mai, rawa mada ga ni talanoataka vei keimami se na nomuni vuli. Dredre, so na dredre ni lako curuma mai na gauna ni vuli. Na kamata o yau na gauna au se ka lailai kina, levu sara na veika e yaco na nodaru bula. Dodonu me sa mai kau laivi na noqu bula, au coqa i Nabua ga ya. Au coqa i Ratu Sukuna ya, qai yarataki au dua na carrier, yaco sara na BP service station, ko sa BP service station tiko qo. E liu dau dua tiko na sitoa ni kai China tiko i kea. Ke au curu i valenibula, vica vata na vula, au tu sara tu ga vakaca, au qai lesu tale mai, au mai vuli kana tale mata. Au vavinavinaka ni se ka lailai sa tekivu sarava tiko na Kalou na noqu bula. Au luvu, au vavinavinaka i na uciwai ga ya na Rewa. Au vabulai mai kina. Au tiko keitou se tiko kina o Naqase, cakacaka tiko na TLTB, na NLTB liu. Qai lesi i Lautoka. Au dau lesu ga mai koronivuli, Vulinitu. Meu dau weekend mai so na gauna, dua na gauna talei au sara o na marama na tinaqu meu lako sobu na sitoa. Qai dau gauna vata yani ra suka tiko mai na gone vuli mai na koronivuli voleka toka ga i vale ya i Bapro. Au lako sobu sara tiko na lai volivoli. Qai dua na gauna ya kelikeli tiko e dua na katavila, ko qai sega ni raici kedaru. Qai swing mai na katavila ya, qai qaruti kedaru. Nona colati au na katavila ya, qai doniva na motoka siro tiko mai. Keirau saba tale ga vata kei na motoka ya. Io, na veika kece yaco tiko qo, au vavinavinakataka tiko na loloma ni Kalou mata. Rawa ni mai au tiko tale qo, meu mai tukuna toka ga vakalekaleka. De dua beka vakarorogo tiko mai, au kila ni duidui kece na tamata na noda isususu kei na veibolei, bolei tu mai kina na noda bula ni da se gone. Na gauna au sa curu kina i valenibula ni oti mai na noqu coqa i Nabua, dua na ibolebole sa tiko ni au na sega tale ni na lesu tale mo lai normal. Se handicap beka me na vakatokai. Io, ena loma ni nodra vakanananu na vuniwai. Tinaqu koya na marama dau masu. Noqu vuvale tale ga na buqu dau masu. Au kila na nodra qaqa ni masu na wekaqu, o ratou na lewe ni noqu vuvale. Au rawa ni tukuni yalo, au rawa ni vakadinadina ni qaqa ni masu ya. Au dabe rawa tu kina qo, vakaotia vinaka noqu vuli na kalasi 1 me yacova na kalasi 8. Au pasi sara ni Vulinitu, au lako yani na uni, sega ni vakaotia na uni na vuku ni sasaga ni qito. Ia, mata, vakarau qo me daru, vaka ni sa tukuna tiko mai qori na isi nomuni vuli, e? Vakarau qo me daru dewa na rakavi. Au kila ni o keda na gauna ni da vuli cake mai, da vinakata tiko keda me da vuli vakavinaka. Da laki rawata so na cakacaka sau vinaka, e? Vaka noda dream job. Oti ya vaka na rakavi, vaka dau, e tiki tu ni noda bula na kai Viti na rakavi, e? Ia, vei kemuni mada mata na gauna cava e tekivutaki kina na nomuni sa kila o kemuni na taledi qo ni rakavi e tiko? Baleta vaka niu rogoca tiko na nomuni talanoa, Ni ko ni sa nanuma o kemuni ni a sega ni lesu i Noma. Ni sa sega ni na lesu tale na itutu ga ni nomuni bula makawa. Baleta na vuku ni vakacalaka e vuqa e yaco. Levu ni voleka sara ni ko laki luvu. Ia, na vanua cava mada lai tekivutaki kina na nomuni taledi ko na rakavi? Vinaka, Mata, au sa vakamacalataka oti. Au sucu dua na loma ni vuvale rakavi sara ga vakadodonu. Na tukaqu, o ratou na noqu coach, o ratou timi ni Viti, na coach ni Viti. Susi Nabua, au sa raici ratou Serevi, ni ra dau lako mai vei koya na Ratu. Dere, kece ya, era e matau e normal vei au, sa tiko ga na environment se na isusu au susu kina, sa tu ga kina na qito. Niu qai vuli cake, meu qai lai tekivu vuli, sa sega tale ni dua na ka e tao vei au, au sa vinakata tu ga meu qitoraka. Lako na noqu koro i Ucuni, i Vunimono, ya na dua na koro dau qito. E levu tale ga na timi ni Tailevu ra cavutu mai na koro i Vunimono, lai timi ni Viti. Koya na veiyasana taucoko au lako kina, na yasana vei Na se na yasana vei Naqase, e sa vaka e vakatabakidua sara tu ga na rakavi. Ni daru qai tubu cake tiko mai, na sega tale ni dua na cakacaka bau wanono tu kina na loka ni mataqu. Dina niu vinakata mo lai, au sa yaco mai qo i uni, au vinakata vei lai real estate, land use planning double major. Au sega ni vakaotia, au sa lai karua ni yabaki. Sa tekivu na veitosoyaki na timi ni Viti, na sevens, sa toso tiko na tour. Sega ni tiko wale ga na nodaru gagadre mo lai vakaotia. Io. E dina tiko na iVola Tabu ni levu tu na noda ituvatuva na tamata. Ena yaco taudua ga na ka sa nanuma na Kalou. Mata, matai ni yabaki nomuni daramaka na siqeleti vulavula ni noda vanua. Vaka vei au ni a talanoa tiko ya ni o ni sa raica tu o kemuni, raici ira na yaca lelevu ra sa lako tu e nomuni i Nabua. E, na vanua ni tiko voli kina. Sa matau tiko vei kemuni. Ia qo sa nomuni chance o kemuni mo ni daramaka. Yabaki cava, na cava mada ga e tuburi kemuni na gauna ya, na gauna ni sa kacivaki kina na yacamuni, mo ni sa lewe ni matatimi ni Viti? Okay. Mata, matai au saga na Hot Bread na gauna ya, 18, e. 18, au drop. Vakarua. 21, au drop. Koya vei keda beka na vakarorogo tiko mai, vei keda na cauravou, na gone yalewa, de lakolako sa saga tiko vakalevu se vakavica vata se drop, kua ni leqataka, toso tiko ga. Toso tiko ga na cakacaka, toso tiko ga na ka dodonu meda cakava, ni dua tiko ga na takete da gadreva tiko. Io, na gauna au sa lai timi ni Viti kina, au a qito toka vakalailai vei na timi ni Tailevu na 2007. Keitou lai kovea mai na Farebrother mai Nadroga, keitou mai defend-taka tu na yabaki taucoko ya na 2007, 2008 sa yali mai na timi ni Tailevu. 2007, sa kacivaki mai na timi ni Viti, me na yaca ni timi ni Viti, me lako mai Merika vata kei Wellington, a tiko kina na yacadaru. Au sa dua na ka na, au sega ni namaka, au sa kila tiko ni dua na vanua ena yaco kina, ena kacabote kina na cakacaka vuni se na cakacaka ni dauvosota. Me vaka ga na iVola Tabu, e. Tukuna na iVola Tabu ni da reki, ni da tagi voli, ni da tatamusuki, ni da tagi voli, ni da kakaburaki, da na reki ni da tatamusuki. Io. Koya sara ga ya na work behind the scene ra dau tukuna kei valagi, koya ko wili. Cakava toka mai ya Miss taucoko under 18, under 21. O ira kece na yaca rogo ko ra sa liu mai vei au, o ira ko keimami qito vata mai, na Deans, sa ra mai under 20 ke 21, under 18. Io, kedaru sega sara tu ga. Daru Deans ga mai, timi ni Tailevu, sa daru mai tokara na matai ni nodaru debut na Seven Series, na Wellington vata kei na San Diego, na lega. Yabaki cava? Na 2008. Io, 2008. 2008. O, 2008. Vica mada na yabaki nomuni matataka tu timi ni Viti? Mata, na timi ni Viti overseas na tour. E rua sara ga na noqu tour ya, e. O, e rua. Io, na lega. Oti na leqa ya sa qai dau tua tiko na timi ni Viti, tua tale tiko ga na timi ni Qai ni Tavaya se na Barbarian, e? Barbarian. Io. Ko keimami dau lewena na vei boys taucoko ko ra vovo mai. Ko ra vo mai na squad i kea. Keimami sa qai, keitou lako mai qo Edinburgh, i Roma, keitou lako i George, sa keitou sa, au sa mani lesu tale i Viti, se lai wawa tale tu i Viti. Vinaka. Mata, mai na matatimi ni Viti. Daru sa vakarau dewa mai qo na vanua qo o Orange. Matai ni nomuni konitaraki. Loma ni na yabaki cava, club cava? Mata, na matai ni nodaru konitaraki na 2028, na 2008, na Julai ka 31, me matai ni Okosita meu sa tiko i ke. Oi. Io. Ia, tacavu sara tu ga mai, oti sara tu ga mai na World Series ni na sevens, normal sevens, ni international sevens. Ko na veitimi, vei club lelevu ni sevens, Penguins kece ya. Keimami mai sota i Roma, noqu yaco ga yani, au lako sara tiko i Dawasamu. Baleta tiko ga na kaci ni Kalou, e. Keitou tiko mai Dawasamu na veivakalotutaki, sa lako yani na qiri, au sa kauta mai noqu passport. Au sa vuka mai na kena siga Tusiti, au sa vuka mai Colomiers, Toulouse, na 2008. Ia na vakatagedegede ni Pro D2. Oi, okay. Mata, sa vica mada na yabaki nomuni tu qo i Varanise? Au kila mata sa oti e 15 vakacaca na yabaki, ka 18 qo, 19, io. Na kila. 19, io. Okay. Dua mada ga na nomuni transition. Baleta qo ni ko sa biuti Viti mai. Ni ko ni sa biuti Viti mai, dua tani na vakarau ni bula. Dua tani o keda da tu mai Viti, tu na weka mawi matau, rawa ni o lako kina. Ia qo ko sa lako mai na vanua levu qo ko Varanise, Colomiers. Ni ko sa lako mai Colomiers na veisau ni bula mai kea, baleta qo iko sa mai tiko duadua qo ena vanua levu Varanise. Rawa mada ga ni vakamacalataka. Vinaka mata, taro vinaka, e. Au tukuna tiko, au susu mai na gauna tubu cake mai, e levu na gauna au liga levutaki. Koya na gauna, na transition sega soti ni dua na ulunivanua vei au. Oti ya mo qai lai biu vei na koronivuli tagane, mo lai tiko taudua, sa matau na tiko taudua. Qai kena karua na usutu ni toka na ka da vinakata me totolo na noda transition, na noda adapt, e sa Kalou ga. Dina. Io. Vakabibi ni datou tiko mai i Viti, qai dua na vuravura levu qo i Europe, i Varanise. Qai sa levu na ka e rawa ni temaki kina e dua na cauravou lailai, yabaki 20, me rawa ni vakauta laivi na noda focus. Au vakavinavinaka tiko vakalevu vua na Turaga na channel taucoko ya me vukei au na noqu transit vakatotolo mai na bula vatu vavanua, bula vatu vararavi, meu lako mai, meu mai tiko taudua ena vanua au vulagi kina. Kena karua vei keda kece beka tale ga na vakarorogo, o ni nanuma tiko beka mo ni timi ni Viti se dua na vanua vinaka o ni yacova, ni vuli tiko, vuli sara na kena levu. Baleta e rawarawa vei au noqu lako mai, noqu back knowledge, na knowledge tiko vei au, na ka ni university I've already open, au sa vari tu, na gauna qai biu mai kina na makete, sa rawarawa sara na noqu mai adapt vei na lifestyle qo. Io. Sega niu adapt mo veicurumaki, e rawarawa ga noqu understand, baleta e dua na ka bibi na tamata lotu kei na tamata dauqito me vuli vinaka. Io. Vinaka mata. Vaka ni ka tiko qori ni sa i ke sa volai ni 18, 19 na yabaki. Vica mada ga na club lelevu ni lako curuma? Vica mada ga na club lelevu i Varanise ni sa lako curuma rawa? Mata, au a tekivu ga i Colomiers, tolu na yabaki i Colomiers. Io. Bera niu toki yani i Tarbes, lai dua ga na season i Tarbes. Bera ni dau qai sota yani i Brive. Qori. Io, mai Brive na 2011, lai oti toka na 2018, e? Io, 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 io. 2018. Oti ya sa qai lako cake i Rouen, lai rua toka na yabaki i Rouen, 2019, yacova na 2020. Doniva na COVID, sa qai lako sobu mai Lens, E launch, na noqu tiko mai launch, e lima na yabaki noqu tiko mai na vanua ya na Jura. Io. Ko na club lelevu tiko mai kina, matai sara ga o Kolomi. Kolomi. Io, daunivi Kolomi ya, daunivi iratou na Spanghero. E rua na joka ni qito, rua na loka ruarua ni Varanise keitou dauniva. Daunivi Sadoni. Daunivi Philippe Galtier, na coach qo ni Varanise, ko sa qai biubiu me, ko sa qai lako sara ga i Stade Français. Vica tale na yaca rogo tiko i Kolomi. Titi, Thierry Dusautoir, sa ra qai lako. Albacete se tiko, me qai vakarau lako i Toulouse. Vata kei vica tale na yaca rogo na veimatanitu, na international ra tiko ya. Baleta na gauna ya, se sa qai oti sara ga na Top 16. Sa qai strip taki oti sara ga na Top 16. Me introduce taki na Pro D2, me Top 14. Top 14, Pro D2. Io. Mata, qo daru rau lade vei na nomuni vakasala. Rawa ni vakasala mada ga vei dua mada ga e vakarogotaka tu, vakarorogo tiko mai na siga vinaka nikua. Baleta na lako mai na vanua qo ko Varanise. Rawa mada ga ni vakasalataka se na cava me laurai vakavinaka. Kevaka sa interest yani e dua na club, me interest yani vei dua na gone tiko mai noda vanua. Vakasala cava mada ni na rawa ni kaya vei ira na noda isolisoli, se ira na noda isausau vou ni mataka ra via lako tiko mai na vanua levu qo ko Varanise, na vuku ni qito? Vinaka Mata, au na vakasala beka ga au rawa ni vakaleleca yani kina me rawa ni vukei keda na kawa kei Viti. O ni gagadre tiko mo ni gole mai. Kevaka o ni vuli tiko, cakava sara na vuli me na kena yacoyaco, baleta na mai yaga na ka kece da vulica. Kena karua, na lotu. Lako tiko na masu, lako tiko na wili Vola Tabu. Na kena katolu ka bibi, kevaka da vinakata me toso tiko ga na ka vinaka na noda bula, e dua na coach au mai sotava i Scotland, qai tukuna vaqo o koya, "Lad, if you want to keep succeeding, stop, keep sacrificing." So na sacrifice ena sega vakadua ni na oti. O na sacrifice tiko in order to succeed. Once we stop sacrificing, succeeding tale ga sa na stop. Na success sa na cava. Io. Ia. Vinaka Mata. Gauna qo ni sa talatala tiko na loma ni vanua levu qo ko Varanise. Kena vakadewataki na tukutuku bula ni Kalou. Nomuni transition. Qo na nomuni saga tiko mo ni vakadewataka na itukutuku qo vei ira na dauqito i Varanise. Na transition mai na rugby player to be a pastor. Rawa mada ga ni qai vakamacala na tikina. Mata, au rewind ga vakalailai, e? Io. Na gauna kece me yacova mai qo, ya Kalou tiko ga mai, e? Io. Io. Kalou ya kauti au mai ke, Kalou ya vakabulai au. Na ka kece au a cakava tiko ya tiko vata ga kei na noqu inaki, e? Na rakavi mai sala ga e muria na Kalou vei na kaci a kacivi au mai kina na vanua qo i Rope. Au vakavinavinaka tiko vua na Kalou, vakavinavinakataka tale ga na nomuni taro, vakacava mada na nomu transition. Okay, na noqu transition mai na qito rakavi ki na italatala, e rawarawa sara baleta ni gauna au veiwasei kina vei ira na luve ni Kalou, na luve i Viti, sega wale ga niu veiqaravi vei keda na kai Viti, vei na yanuyanu Pasifika, na veimataqali tamata e dau vakatara na Kalou me keimami veiwasei se au sureti kina, e rawarawa na noqu relate-taki au baleta I once was in your shoes. Au a kila mai na cava na professional player, au a kila mai na cava na viakana, au a kila na cava na sacrifice. Au qai transit-taka ga, qai vukei au ga na Kalou meu transit-taka ga na knowledge ni rakavi mo interpret-taka kina na iVola Tabu. Tautauvata ga na principle. When I stop succeeding, when I stop sacrificing, then I will stop succeeding. Na ka kece ga au cakava vei na rakavi, ke au yadra na kaloko, yadra na mataka lailai meu lai tereni, ya tale ga the amount of time Meu vakayagataka i ke vei na bula vakayalo. Kevaka au sa rawa ni tua meu lai qito, au rawa tale ga ni kauta na itukutuku vei ira kece ga na luve ni Kalou ra gadreva tu. Io, ko na transit qo, au rawa ni kaya rau veiwekani. Baleta ni tiko na nomu ikaci, na nomu kaci, qai tiko vata kei na nomu inaki. Ni rau tiko vata rau qo, rau qo au dau tukuna vakalevu, a dynamic combination. Because you have a message and you have a generation. When your message is for this generation, this generation, they will want to hear the message. Ko beka ga ya. Ia, mata vinaka, rawa mada ga ni dua na nomu vakasala. Baleta da sa raica tiko qo ena mona livaliva na veika lelevu e yaco tiko mai na noda vanua. O keda na tiko yani qo da raica tiko na, da wilika na internet, da lako tu qo da sarava na news. Dina mata. Na veika taucoko e yaco tiko mai Viti na gauna qo. Problem with drugs. Rawa mada ga ni dua na nomu vakasala. Kevaka e dua na gone ni Viti sarasara sara tiko mai na vanua qo ko Viti, e via laki yacova dua na vakatagedegede ni rakavi e cake, se cakacaka, se cava ga e via rawata kina na nona bula, rawa mada ga ni vakasalataki koya ena yakavi ni siga nikua. Vinaka mata, au rawa ni wasea beka ga vakarua na taro, ni taro vinaka ni taroga tiko mai ya. Matai, meu vakasalataka, meu se cava na noqu vakasala me baleta na kena valuti tiko na wai ni veivakamatenitaki vei ira na tabagone, ira na kawa kei Viti na siga ni mataka. Vei keda na cauravou, na gone yalewa, na tabagone, ke dua na noqu vakasala vinaka rawa ni vukea kina na nomuni bula, mo ni kakua kina ni rawa ni, mo ni vakuai kemuni tani mai ena veivakasaurarawataki ni wai ni veivakamatenitaki qo na drugs. E dua ga na kena iwali. Matai, e ya na Kalou. Kena karua, get educated. Okay? Get educated. Baleta mo kila ni tiko na yasana vakayalo, tiko tale ga na yasana vakayago. Ni, not, education is not about the levels of university that we go to or the standard of schools, high schools that we went to. Sega, education is about getting more information. Baleta the more information that we get, mata, na rawarawa na noda vakatulewa. The lesser the information that we have, na dredre na noda vakatulewa. Ka mada ga kevaka daru lako qo, daru vinakata me daru voli motoka, kemuni na vaqara, na vataroga mada, motoka cava mada mo volia. Ni sa taura rawa na mataqali motoka cava ni via volia, sa na rawarawa sara. Nomuni qai lako ga yani vei na vanua ni volitaki motoka, o ni sa rawarawa sara mo ni goleva, baleta o ni sa research taka, o ni sa kila, o kemuni tale ga o ni vinakata, baleta na motoka ni nomuni. Kena karua ni taro, o ni taroga tiko ya, na vakasala cava me rawa ni ra toro cake tiko ga to be successful. Successful, koya sega ni happens overnight. Koya sega ni na tewa ga na tavioka nikua, sa na cavuta tale na tavioka nikua. Successful comes with all trials and tribulation. Okay? Na success is not about victory at the end of the day. Successful is winning every inch along the way of battles. You win every inch of battle. Nomu vakanananu, na nomu winitaka rawa ni cala nomu vakanananu, mo qai vakaio, mo vakaukauwataki iko, mo vakuai iko mai na ka vakanananu ca iko vakanananu tiko kina. Every inch of every battles that we face along our journey, our life's journey, you win that. That small win brings a great victory. Vei keda na vakarorogo tiko mai na yakavi vinaka nikua, rawa beka ni kauwaitaka sara tiko na picture levu. Mo ni qaqa se mo ni rawa ka, na ka lalai, na masu, na lolo, na talairawarawa, na veirairaici, na veilomani. Ko kece na ka lalai qo e contribute taka for a global victory. Na vakalevu mata. Vinaka, sa koya na noda itakitaki na loma ni macawa qo. Vakavinavinakataka tiko vei kemuni na nomuni feedback vata na nomuni comment. Ni qai comment mai se cava nomuni nanuma, kevaka e dua nomuni vakatataro, Ena gauna ka tarava keirau sa vakamoce tu yani vata kei mataqali ena yakavi ni siga nikua, ni kalougata tiko. Naka, ni moce toka. Naka.